Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos ta papia di mundo di futbol. By the way, nos tin tremendo torneo weekend aki ta cuminsando awe nochi den Complejo Deportivo Batigo Cruz, unda ekipo di Dominica ta enfrenta ekipo di di Grenada, corecto, U binti por cierto, nan ta preparando pa Campeonato Mundial di U binti cu ta tuma lugar otro aña. Nos invitadonan pa awe ta señores Jeff Lopez, kende cu ta encarga cu mercadeo, y señor Ursel Arends, kende ta tesorero di Arubanse Voetbal Bond. Nos a puntra about corica asina ki nos bin bek nos ta combersando tanto cu Jeff y Ursel. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señores Jeff Lopez i Ursel Arends. Laat mi kuminsá ku bo, Ursel. Ursel, mi a tende ku Aruba bai dilanti den ranking di FIFA. Esei ta korekto, Claret. Na promé lugá, danki biaha pa e spasio. Ta asina ku Aruba a haya grato notisia despues ku nos a hunga den e Caribbean Cup i a tabatin dos viktoria i un derota. Nos a logra subi te na shen binti riba e FIFA ranking, di cual por cierto mas alto cu Aruba yegi rank ever ta ta shen cuarenta i nuebe. Nos no mester lubida cu por lo menos cuatro aña pasa na 2010 Aruba ta ta rank dos shen i seis, dus ultimonan na mundo, y awor akinanan nos a yega te shen binti y mi ta kere ainda falta hopi mas, nos ta trahando duro pa por break door den e prome shen. nan di mundu y asina ki nan a pone Aruba su nomber riba un world stage. E weganan aki ta konta pa e ranking? E weganan di U binti no, nan no ta konta pa e ranking, pero solamente e weganan di bo seleccion nacional tanto di damas y tambe di masculino ta konta pa ranking. Great. Jeff, kiko kiko nos ta kobra pa entrada di aki? Entrada lo bai ta shete florin pa pa wega, anto bo por kumpra pakete tambe djesinku florin pa tur tres wega. Naturalmente tambe nos ta bende ainda e t-shirtnan di Small Island Big Big Fan available na AVB y esakinan ta bai na unicamente bintisinco florin. Bintisinco, e t-shirtnan. Yes. Unda no bai e ticket cumpra? E ticket lo ta available na entrada. Entrada. Yes. Ok, ta bai tin transmision e biahe? A sigur cu si, cu e team di AVB mes lo bai transmiti esaki y bo lo. Esei ta stream live, si stream live. Si, bo por stream e live y nos ta bezig den deliberashon cu Canal 49 si nos por mantene. Ah, great. Si, lo ta great nan. Si. Miho, miho coverage tambe. E muchanan ki nan mester, si nan gana ora ki nan, kiko ta pasa? Ora nan, nan tin un grupo di, nan ta den un grupo di tres. Den e grupo aki nan, Puerto Rico tambe mester a participa. Pero na ultimo momento nan a e bestuur di Puerto Rico disidi di nan no ta participa, dus e federacion. E ora nan nos a haya nos cu un grupo di tres, cual ta Aruba, Dominica y Grenada. Si Aruba, esun cu keda na prome lugar lo clasifica pa e next round, cual lo tuma lugar na begin september na Trinidad and Tobago. Cu ken nos ta cay ora con sa? Cu Trinidad mes ta un di nan y tambe e ganador di e otro dos ploegnan. Dus kuater team ta bai tin na. Korekto. Kuatro pais. Kuatro pais, dus e number uno di kada ploeg lo pasa pa e next round. I mi ta kere den e ploeg ku nos ta awor aki nan nos tin bon chèns. Aruba yigi topa Dominica na 2018 i nos a gana nan un sero. 2008. 2008, sorry. I Granada te ainda nunka nos no a yigi topa nan den loke ta trata jeugd. I mi ta spera ku mirando nan kon nan selekshon nashonal ta hungando mi ta kere ku Aruba tòg tin chèns pa sali viktorioso den ambos partido. Televidente, laga nos bebe time out kòrti kasi nos bin bèk nos kombersá mas ku Jeff i Ursel. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Ursel i Jeff Lopez. Biaha pasá, no, biaha pasá no tin base den ultimo wega, Jeff. Sí, sigur ku sí. Ta tin, nos ta tin bon apoyo pa ultimo wega di Aruba kontra French Guiana. I nos ta spera pa e weganan aki tambe, mi sa hopi hende bin apoyá nos muchanan di U binti. I ki men, mi sa ku mundial a kai pasa i hopi hende ta. Ainda den e fever. Den e fever, hopi hende a saka nan bandera tambe durante e mundial pa kende tabata. I mi ta kere at the end nos tur tin ku para tras di nos pida baranka i awor nos tin ku demostrá apoyo kon. Di nos patras di nos muchanan. Nos ta bai pa Aruba, nos ta bai pa Aruba, all the way ku Aruba. Awor di pa menshona, no, pa bisa mi awor den break, seis jugador ku ta biniendo for di Hulanda. Bo mester nombernan? Sigur, no? Hungadónan ku a bini for di Hulanda ta Walter Bennett, Jefferson Vegas, Geraldinho Candelario, Yuri Wernet, Jeff, Denzel Dumfries i Jefferson Vegas. Jefferson Vegas. No, bo bisa Vegas kaba, bo bisa kaba. Ah, Chito van der Chito Biesen. van der Biesen, si. Esei ta e seis hungadónan ku ta bini di Hulanda. Ta kere tur seis hungadó ta bin ku amplio eksperensia i mi ta sigur ku e nivel ku nan ta hungando ta un tiki mas haltu ku loke nos tin na Aruba, sigur mas haltu. I mi ta kere esei tambe lo ta lo kontribuí sigur pa nos tin un bon selekshon, mirando ku e hungadornan ku tin aktualmente ku ta forma parti di selekshon di Aruba tambe por siña un tiki for di nan. Sigur, sigur. No tende boso por invitá pa Bahrein, pa himba bala na Bahrein? Sí, esei ta korekto. Nos a haya un invitashon dor di Bahrein. Nan ta shen dies na mundu i dor ku Aruba a plats shen binti, nan kier a challenge nos. Pero nos ta wardando awor aki nan pa konkretisá esei i nos ta spera di. Bo ta papia di selekshon grandi? Sí, sí, nos ta papia di selekshon grandi, korekto. Ok. Great, pasobra ku esei tambe ta un bon kos. Bo tin ku bini bo mes konstantemente, no? Bo ta keda bai ariba, pero bo tin ku bini bo mes. No bai bini ku number diesocho ku binti, nan ta mata bo. Si nan ta serka di bo, den nan bo tin ku krese. Sí, pero e ta un otro experiencia tambe cu bo no ta hunga na cas bia aki, bo ta hunga afo. Afo, anto basta leu. Dus basta leu, leu for cas, full un otro temperatura, omgeving, dus esey tambe ta un di bia un Y no tin bus ta experiencia. hiba bo stadion, no ta riba camel bo ta bay stadion. Bon, bon, anke e pais ta chikito pero nan tin bon No, no, capital, no. dus por ta, por ta nos bay den camel, por ta nos bay den Lamborghini. No, nan ta, nan ta fuerte. Korekto. Finansieramente nan ta Sí, fuerte. sí, sigur Hopi ku sí. fuerte. Loke mi kier agrega ta ku e selekshon nashonal ya e aña kinan a tin dos wega mas pa hunga den luna di novèmber. Kontra kende? Se ta trata di ABCS Cup, kual ta Aruba, Boneiru i Kòrsou i Sürnam. Esei lo tuma lugá den luna di novèmber. Alaves otro aña, 2015, nos lo kuminsá ku e klasifikashon pa Mundial 2018 tambe. Dus e añanan, e aña nos dilanti ta bai ta un aña basta druk pa loke ta trata nos selekshon nashonal. Boso boso bai Bahrein ki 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 tempu ta bai? Ja, nos ta ta loke nos a diskutí ta pa luna di òktober. Òktober, oké. Nèt nèt despues di e kampeonato. Korekto. No, promé mi, Promé promé kampeonato ABCS. ABCS, si. ABCS. E lo tin bon training si. Si, no, e ora bo tin tur e hungadónan huntu i tambe nos tin Sierto hungadónan ku ta Hulanda ku no no a bin ainda pa e selekshon di Aruba, no a hunga ainda nunka pa e selekshon di Aruba ku ta hungando profeshonal. Anto den e fechanan ku nos a kis ta den oktober, ta nèt e promé siman di oktober, kual ta fechanan di FIFA FIFA Official Match Days ku nan ta liber pa bini. Kon e reakshon, òf laga mi pone, laga mi rephrase mi pregunta, kon e resultado tabata ku e tresimentu di muchanan aki pa nos futbòl lokal? Wel, e ta un hopi un resultado hopi positivo. Di kere ku e hungadónan ku ta na Aruba a siña hopi di e hungadónan ku a bini Hulanda, mirando ku nan ta bin ku un disiplina enormemente grandi. No kompará akinan, akinan un hungadó kisas un klub ta train dos òf tres bia pa siman, pero muchanan akinan ta train tur dia. Dus den wikènt nan ta hunga, anto esei ta kosnan ku si nos ke yega na e nivel ku nan ta, Aruba tambe mester kumsa adaptá i e klubnan tambe mester kumsa adaptá nan mes sistemanan kinan pa nos yega nivel ei. Kuantu entrenador nos tin ku TC3 i TC2 aki na Aruba? TC3 nos tin un 30 i algo entrenador ku TC. Wow! Pero nan ta aktivo? No ta tur ta aktivo, esei ta un lástima. Nos ta e pais den nos ta e isla den Karibe ku mas hopi TC3ers. Serio? Nos ta e isla den Karibe mas hopi TC3ers, pero ta un lástima ku no ta tur ta aktivo. I den TC2 nos tin dos persona ku TC2 kual ta Eppie Bermudez i nos entre Eppie Eppie Bermudez? Eppie Eppie Albertus Albertus. i Giovanni Franken i na luna di januari awor aki nan Marvick Bermudez tambe lo sali pa Hulanda pa asina nan persegui pa pa haya su TC2 tambe. Jeff, nos por spera sorpresa e weekend aki o nos ta. Bon, mi ta mi ta spera ke, bon, expect si ku e hungadónan ta bes duna todo por todo. Mi ta kere ta unu ku nos falta ta e apoyo di nos públiko pa bin bista djong masalmente. Mi kier a rekordá tur hende ku muchanan bo dies aña ta drenta kompletamente gratis, solamente mester bin ku un mayor. I ya, e invitashon ta bai kordial, ban yega stadion i apoyá nos muchanan. Djabièrnè e ta kuminsá, dus awe nochi ta bai tin Dominica ku Grenada. Grenada. Djadumingu ta bai tin Aruba kontra Dominica. Di djamars Aruba kontra Grenada. Tres weganan, e ultimo dos weganan igual ku bo stay sigur pasobra ku nos muchanan ta sperando riba boso apoyo. E e publico ta bira jugador number 12 riba tereno na e momento ei. Nos mester dje. Pasobra nos ta den un desaroyo hopi positivo. Hermano, pabien. Hopi danki, Doctor Ed. Tremendo trabou ku bo ta hasiendo, hermano. Keep it up. Futbol mester dje. Danki, danki semper pa sostene nos. Sigur ku si.